Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang dingen senina, amin i ja pe kita ringan, bage pe secara khusus mejuah-juah ikataken kami man bandu kam kerina, jemaat GBKP 3 Juhar, Tanjung Bampu, bage pe ras Gunung Manupak A. Paksa enda jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabunta, i bas tanggal 5 seh 11 Juli 2020. Mari sipesikap pusuh ras perukurenta, guna banci kita bengket ku bas kebaktin enda, alu ras kita lebe muji Tuhan, i bas kitab ende-endenta 221, Pesikaplah Ukurta, ayat 1 ras ayat si peduaken, siendeken ras-ras. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa, pusuh si gulut, si dong kelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Kam si ipuji dingen isembah kami i bas Jesus Kristus, kami kerina anak-anakNdu, i bas ingan kami masing-masing, i tengah jabu kami masing-masing, enggo ersikap kami kerina, o Bapa, lako dengkehken KataNdu. E maka ngerana Kam, Tuhan, man kami kerina erkelangken kemahenNdu si meteruk enda. Tuhan, si nampati kami, i bas kami begiken, bage pe ndengkehken KataNdu e. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ras ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande turang dingen senina, Kata Dibata i bas berngi si sendah, si jadi natsta e mekap ibuat i bas kitab Titus nari, kitab Titus pasal si pertama, ayat 1 seh ayat si peempatken, bagenda Kata Dibata. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual, janah i bas paksa si itetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah KataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken KataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelini kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Seh jenda pengogen Kata Dibata i bas kitab Titus, kitab Titus pasal si pertama ayat 1 seh ayat si peempatken. Bapa nande turang dingen senina, temanta i bas berngi si sendah, e mekap mpegegehi kiniteken alu pengajaren. pegegehi kiniteken alu pengajaren. Sada penungkunen man banta kerina, bapa nande turang dingen senina. Engkai maka penting kal man banta mpegegehi kinitekenta e? Sekali nari, engkai maka penting kal man banta mpegegehi kinitekenta e? Kekelengen ni Tuhan, maka penting kal man banta mpegegehi kinitekenta erkiteken melala hal-hal si banci mengganggu kinitekenta. Erkiteken melala hal-hal si banci mengganggu kinitekenta. Bapa nande turang dingen senina, kiniteken e banci paguh, ntah pe megegeh, enda adi mejile perturahna. Kiniteken e maka banci paguh ntah pe megegeh adi perturahna pe mejile. Jadi labo kepeken sinuan-sinuan saja si perlu mengalami proses pertumbuhan, tapi kinitekenta pe perlu. Bapa nande turang dingen senina, enda me si jadi persoalen man banta. Sebab kepeken i bas pertumbuhenna kinitekenta e labo gampang. Janah lit saja si banci menghambat perturahna kinitekenta e. Kekelengen ni Tuhan, piga-piga hal si banci menjadi alasen engkai maka melala hal si banci menghambat perturah kinitekenta e. Sada, e me kap erkiteken pengajaren si papak. I bas Kitab Matius 7 ayat 15 jelas ikataken. I bas bahasa Indonesia, ibelasken kami, iogeken kami man banta. Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu yang datang kepadamu dengan menyamar seperti domba, tetapi sesungguhnya mereka adalah serigala yang buas. Bapa nande turang dingen senina, kata Dibata enda ningetken man banta, kita kalak si tek, kerna bahaya nabi-nabi palsu enda. Sebab ia labo nandai dingen ndalanken sura-sura Dibata. Kerehen nabi-nabi palsu enda e me guna menghambat kinitekenta, guna menghambat perturahna kinitekenta. Piga-piga kasus si banci iangkatken kami berkaiten ras uga perkembangen ntah pe marakna pengajaren si papak e i bas tengah-tengah kegeluhenta, e me kap si pertama, kasus bom bunuh diri. Bapa nande turang dingen senina, enda usur terjadi i negaranta. Kasus bom bunuh diri. Kepeken kenca isiksiki, pelaku bom bunuh diri e, maka nggit ia bunuh bana, e me erkiteken ia enggo ngaloken sada pengajaren cuci otak. Pengajaren cuci otak enda, bapa nande turang dingen senina, mabai ia nggeluh i bas pemahamen si sempit, janah lanai ia erkekelengen nandangi kalak si deban. Enda dampakna. Pengajaren cuci otak enda mbabai pelaku bom bunuh diri e nggeluh i bas pemahamen si sempit, janah lanai ia erkekelengen nandangi kalak si deban. Kasus si peduaken si banci ituriken kami tole man banta, e me kap peristiwa penggandaan duit. Peristiwa penggandaan duit, adi enda si inget denga, enda i bas sada padepokan inganna. Kekelengen ni Tuhan, kengasupen padepokan enda menggandakan duit kepeken menarik kalak-kalak si terpelajar. Artina kalak si terpelajar tek kerna kengasupen padepokan enda menggandakan duit, seh maka jadi pengikutna. Si peteluken kasus si banci tole nambahi, ntah pe membuka matanta, uga cara-cara doni enda menghambat pertumbuhen kinitekenta, seh maka lanai megegeh kinitekenta, e me kap lit ka kalak si ianggap tokoh spiritual make sabu. Make sabu ia guna mpeteneng pengikutna. Janah beritana, menurut beritana, nterem ka si ngikutken ia. Nterem ka si tek man bana. Bapa nande turang dingen senina. Selain kasus-kasus e nuduhken man banta uga doni enda berusaha guna mematikan kinitekenta man Tuhan, ntah pe menghambat perturahna kinitekenta man Dibata, kasus-kasus enda pe ngataken man banta bahwa enggo lemah kiniteken manusia jaman genduari enda. Seh maka pengajaren si papak pe la sitik si ngikutkenca, melala si ngikutkenca, melala si tek, melala si jadi pengikut kerna pengajaren si papak enda. Padahal kata Dibata i bas kitab Matius 7 ayat 15 ndai tegas ngatakenca bahwa berwaspadalah terhadap nabi-nabi palsu yang datang kepadamu dengan menyamar seperti domba, tetapi sesungguhnya mereka adalah serigala yang buas. Kekelengen ni Tuhan, tambah si e pergaulenta pe bas jaman genduari enda nuduhken man banta uga menipesna genduari kinitekenta. Pergaulen si terjadi paksa genduari enda i tengah-tengahta e me kap pergaulen si la sehat. Bapa nande turang dingen senina, la sitik kita, la sitik orang-orang di sekitar kita, ntah pe yang terdekat dengan kita, ndabuh ku bas kenikmaten, tanda petik, kenikmatan jaman genduari enda, si erbahanca lupa kita man si nepa kita, si erbahanca lupa kita man Dibata. Kekelengen ni Tuhan enda pe berpengaruh ku bas menghambat pertumbuhen kinitekenta, kenikmaten si itawarken doni i bas jaman genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, ras-ras kita ngidah, ras-ras kita banci mengetahui bahwa melala manusia ndabuh ku bas pergaulan bebas. Pergaulan bebas i ja nilai-nilai moral ras etika enggo lanai ipertimbangken. Pergaulan bebas maksudna nilai-nilai moral ras etika lanai ipertimbangken. Artina lanai nari mehangke lanai nari meteh mela manusia e i bas pergaulenna. Enggo secara terang-terangen ngelakoken tindaken-tindaken si jelas-jelas salah. Bage pe bapa nande turang dingen senina, la sitik kita manusia si ndungi persoalen alu cara-cara si pintas. Permasalahen si jadi si turah i bas kegeluhenta, enda sibahan jalan keluarna alu cara si la payo, cara si pintas si ianggap pantas. Lit kita i bas ndungi masalah e alu minem-minem, seh mabuk. Atau alu erjudi. Atau lit ka deba ndungi persoalenna dengan cara-cara yang tidak pantas, yang tidak sepatutna, e mekap menjalin hubungan dengan seseorang yang bukan pasangannya. Bapa nande turang dingen senina, enda me fakta i bas jamanta genduari enda. Janah enda kerina tersaji, tersaji secara rapi i lebe-lebe matanta. Kekelengen ni Tuhan, keadaan ntah pe situasi si bagenda me si setiap saat banci mengganggu perturah kinitekenta. Adi ikut kita terjebak, kinitekenta erkertangna, ntah pe kerdil. Adi kerdil kinitekenta, erbahansa kita lanai ngasup mbedaken apai si payo ras apai si la payo guna idalanken. Si salah pe enggo benar. Si benar enggo salah. Artina lanai sieteh kebenaran, lanai sieteh kejahaten. Sudah sama. E maka man banta bapa nande turang dingen senina, la banci lang kita harus mpegegehi kinitekenta. Sebab adi la megegeh kinitekenta, banci kita tergerus ku bas situasi ntah pe keadaan si bagenda rupa. E maka mari nulih kita ku bas Pustaka Si Badia. Sediaken waktu guna kita banci menjalin hubungan yang baik, yang dekat dengan Tuhan. Temanta i bas paksa enda, pegegehi kiniteken alu pengajaren. Kekelengen ni Tuhan. Kai maksudna enda? Maka kepeken kinitekenta pe perlu isiram. Bagi sinuan-sinuan perlu isiram, bahkan perlu ipupuk. Bage ka pe kinitekenta. Kinitekenta perlu ipupuk. Gelah kai? Gelah ola sempat kerah. Janah enda me si enggo isikapken gerejanta guna banci kita niram dingen mupuk kinitekenta. Gerejanta enggo nikapken kegiatan perminggun setiap minggu. Gerejanta enggo nikapken perpulungen jabu-jabu. Adi kita i bas tiga Juhar, i bas wari Senen bage pe wari Selasa. Gerejanta pe enggo nikapken PA-PA. Enda kerina wadah man banta bapa nande turang dingen senina, guna ngaloken pengajaren si rehna i bas Dibata, seh maka mpegegehi kinitekenta man Tuhan. La terjeng arah kegiatan-kegiatan si enggo lit, si enggo isediaken gerejanta, tapi pe i tengah-tengah jabu, la banci lang tetap harus ilitken kita kegiatan si secara rutin guna njagai perturah kinitekenta. Umpamana, alu erbahan kebaktian-kebaktian keluarga, saat teduh, ertoto alu ras-ras i bas jabu, baik nandangi man, tunduh, ras medak erpagi-pagi. Adi si enda banci silakoken, uga pe mehuli nge perturah kinitekenta e. Adi mehuli perturahna, uga pe megegeh kinitekenta e. Janah adi enggo megegeh kinitekenta e, tentu erbuah meramis me ia. Bagem si jadi pengharapenta i bas Kata Dibata, i bas PJJ-nta berngi si sendah. Tuhan si masu-masu KataNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, KataNdu enggo idengkehken kami. Bapa mi, ndokal kami, gelah Tuhan tetap hadir ku bas kegeluhen kami. Tuhan, persingetindu kami usur, sebab genduari enda melala kap cara-cara doni guna menghambat kiniteken kami, guna menghambat perturah kiniteken kami e. Seh maka kerdil, seh maka kertang, seh banci pe mate kiniteken kami e. Tuhan, ola pediatndu, Tuhan, mate kiniteken kami erkiteken doni enda, tapi pegegehindulah, o Bapa, sampatindulah kami guna banci niramsa dingen pe mupuksa kiniteken kami e. Rutin kami, ntah pe tutus kami, Bapa, i bas ertoto, i bas erbahan kebaktian-kebaktian, i bas kegeluhen kami secara pribadi, bage pe i bas tengah-tengah keluarga kami. Gelah alu bage, o Bapa, terjadi pertumbuhan yang baik i bas kiniteken kami. Tuhan, ertoto pe kami, emkap kerna Gereja Tuhan GBKP secara umum, bage pe secara khusus Runggun Tiga Juhar, rikut pe ras bajemna. Tuhan, ipegegehindulah gerejandu, gelah tetap ngasep, Bapa, jadi sira ras terang i bas paksa genduari enda. Aminna pe situasi kami pandemi si mengancam keselamaten kami, tapi labo kami mbiar, Tuhan, erkiteken kami pe menjaga kebersihan kami, menjaga diri kami dengan mengikuti himbauan-himbauan yang sudah diperdengarkan, baik oleh pemerintahan nari, bage pe gerejandu jine. Bapa, ertoto pe kami gelah pemerintahan kami pe tetap ia ngasup, Tuhan, alu bijaksana ndungi persoalan COVID-19 enda i bas negara kami enda, seh maka terbebas negara kami enda i bas pandemi COVID-19 enda. Secara khusus pe kami ertoto, o Tuhan, emkap kerna tenaga medis, rikut pe ras kekelengen kami, sesama kami manusia si enggo terpapar COVID-19 e. Tuhan, baik tenaga medis bage pe senina kami si enggo terpapar COVID enda, Tuhan si mpegegehi ia, si mereken man bana kekuaten, si menguatkan imun tubuhna, janah arah pelayanan tenaga medis nari pe banci ialokenna kerinana si mehuli, Tuhan, seh maka baik si jadi korban terpapar virus enda malem ia. Bage pe tenaga medis kami pe sehat, tetap mejuah-juah ia, Bapa, megegeh ia, Bapa, seh maka tetap melayani ia, melayani ia nandangi masyarakat si kena COVID-19 e. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami kerna kerina kami jemaat Tuhan GBKP Runggun Tiga Juhar enda. Tuhan si nampati kami, gelah kami pe tetap kiniteken kami man bandu, la mugur-ugur, Tuhan, erkiteken pandemi enda. Tapi kami semakin menaruh pengharapan kepada Tuhan, semakin berharap kepada Tuhan. Tuhan si melindungi kami, si mpedauh kami i bas dampak pandemi COVID-19 enda. Bagendam, Tuhan, pengharapen kami enda. Isehken kami ku Kam, erkelangken Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin.